יעצט האלט מען די ערשטע ווארט דף צדיק ג' עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד די תורה ולומדיה, רבי אלעזר מיילעך זילבער, לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינא בת רבי צבי, לכבוד זיין זון'ס בר מצוה. so די גמרא גייט ווייטער רעדן ווען ס'גייט פון special בלוט, דם חטאת גייט אויף א בגד, טאמער מ'דארף עס אויסוואשן אדער נישט. ס'בעא מיניה רמי בר חמא מרב חסדא, רמי בר חמא האט געפרעגט פון זיין שווער רב חסדא, ס'איז ידוע אז רמי בר חמא איז געווען א איידעם ביי רב חסדא, ס'איז געווען די מעשה אז רב חסדא האט געהאלטן זיין קליינע טאכטער אויף די שויס, און ס'איז געווען צוויי תלמידים דארטן, און רבא מיט מיט רמי בר חמא, און געפרעגט די טאכטער, האט רב חסדא געפרעגט די טאכטער מיט וועמען ווילסטו חתונה האבן, האט זי געזאגט מיט ביידע, האט רבא געזאגט איך וועל זיין די צווייטע. so רמי בר חסדא האט ערשט חתונה געהאט, איז נפטר געווארן, שפעטער האט רבא חתונה געהאט. so זעהט מען דא, רמי בר חמא האט געפרעגט פון רב חסדא, ער האט געפרעגט פון זיין שווער א שאלה, וואס וועט זיין די הלכה ניתז על בגד טמא, טאמער ס'האט געשפריצט דם חטאת, ריינע דם חטאת, right, ריינע הייליגע בלוט, על בגד טמא, אויף א טמא'נע בגד. so די second ס' hit די בגד, when that hits, די bullet hits די target, ווערט די בלוט טמא דורך דעם וואס ס' touch ט די בגד. מאי, וואס איז יעצט די הלכה? דארף מען יעצט אויסוואשן די בגד אדער נישט? אמר רב הונא בריה דרב יהושע, מדקא מיבעיא ליה הכי, היות ער פרעגט מיך די שאלה, שמע מינה, זעסטו פון דעם אז לשיטתו היתה לו שעת הכושר, טאמער ס'האט אמאל געהאט די בלוט איז געווען כשר צו שפריצן, ונפסלה, און נאכדעם איז עס געווארן פסול, למשל, טאמער די בלוט איז געווארן טמא נאכדעם וואס מ'האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת according to code, נאר נאכדעם מ'האט עס געשפריצט אויף א טמא, די בלוט איז געגאנגען אויף א בגד, אין טעון כיבוס, אין דמו טעון כיבוס דארף מען עס נישט אויסוואשן שפעטער, ווייל יעצט איז שוין מער נישט ראוי צו שפריצן אזוי ווי די תנא פון אונזער משנה. so דאס איז קלאר. even though ס'האט געהאט א שעת הכושר, די בהמה איז געשחט'ן געווארן, he followed the rules, everything according to code. די בלוט איז געווארן טמא פאר ס'האט גע touch ט די בגד, זיכער האלט ער אזוי ווי די שיטה פון אונזער משנה, נישט אזוי ווי רבי עקיבא אז אויף אזא פאל דארף מען עס נישט וואשן, ס'איז דאך געווארן טמא פאר ס'האט גע touch ט די בגד. די שאלה דא איז, היות ס'האט גע touch ט די בגד וואס איז טמא קומט אויס די נגיעה מיט די טומאה were spontaneous, זענען געווען איינס נאכן אויף איינמאל, נישט איינס נאכן צווייטן נאר literally איינס נאכן צווייטן. איז די שאלה אזוי, די ספק גייט זיין, הני מילי, ווען איז דאס געזאגט געווארן אז די בלוט איז פ די טמא'נע פסול'ע בלוט איז נישט מחייב די בגד מ'זאל עס דארפן וואשן דווקא בזה אחר זה, קודם איז די בלוט געווארן פסול און נאכדעם האט עס געשפריצט אויף די בגד, אבל בבת אחת ווען די צוויי זאכן זענען געשען צוזאמען, לא, ווערט די בגד נישט פטור פון וואשן, פארוואס? ווייל בשעת ס'האט געשפריצט די בלוט איז עס געווען טהור'דיגע בלוט וואס איז ראוי צו שפריצן, אויב אזוי דארף מען עס אויסוואשן, או דילמא אדער קען זיין לא שנא ס'איז נישט קיין נפקא מינה צווישן די צוויי פעלער, אפילו אויב די בלוט איז געווארן פסול צוזאמען מיט touch ן די בגד איז עס considered אזוי ווי ס'האט די פאל פון די בגד וואס מ'האט געשפריצט אויף דעם פסול'ע בלוט און ממילא גייט מען נישט זיין חייב עס אויסצואוואשן. אמר ליה האט רב חסדא געענטפערט צו רמי בר חמא פלוגתא דרבי אלעזר ורבנן, דאס איז a little complicated, אבער basically ער זאגט ס'איז א מחלוקת פון רבי אלעזר און רבנן, אליבא דרבה, לויט וויאזוי רבה האט עס פארשטאנען, וכדקא מתרץ אביי, אזוי ווי אביי האט פארענטפערט און מסביר געווען די ווערטער. ס'הייסט די שאלה, טאמער די טומאה און די נגיעה קומען אויף איין מאל, טאמער גייט עס צוגלייכן צו בזה אחר זה אדער נישט, קען מען פארשטיין, איז לכאורה א מחלוקת רבי אלעזר און רבנן, לויט וויאזוי רבה האט עס פארשטאנען און לויט וויאזוי אביי האט עס מסביר געווען. so it's a long winded ראיה. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר זאגט, מי חטאת, מי חטאת דאס איז די וואסער וואס מען לייגט אריין דעם די אפר פון די פרה אדומה וואס מיט דעם גייט מטהר זיין מענטשן, שנטמאו, די וואסער איז געווארן טמא, איז די הלכה מטהרין קען עס נאך אלץ מטהר זיין א מענטש וואס איז טמא טומאת מת. How can I prove that to you? שהרי נידה, לאמיר טראכטן פון א פרוי וואס איז נישט ריין, but חוץ פון דעם איז זי געווען פון די חברה קדישא און זי האט גע touch ט א מת, איז די הלכה אדער פשוט איז געווען ביי א לוויה אונטער א בוים צוזאמען מיט די מת איז זי געווארן טמא טומאת מת, איז די הלכה מזין עליה גייט מען שפריצן די מי חטאת די holy water וואס גייט איר מטהר זיין פון טומאת מת, even though זי בלייבט ווייטער א טומאת נידה, און א נידה איז מטמא מיט די וואסער, so that's not א issue, און מ'גייט זאגן אז די טומאת המים פסל'ט נישט פון זיך מטהר זיין פון טומאת מת even though זי איז נאך אלץ נישט ריין. דאס הייסט אונז זעהן מיר נישט קיין רמז פון דעם בפירוש אין די תורה אז א פרוי וואס איז א נידה איז וואס איז טמא אויך בטומאת מת קען נישט מקבל זיין די special וואסער זיך טהר'ן פון טומאת מת ווייל זי איז א נידה. נאר וואס ווען מ'קען שפריצן די מי החטאת אפילו די רעגולער זמנים even though זי איז נאך אלץ א נידה. נאר וואס דען נאכדעם גייט זי זיך דארפן טובל'ן נאר איין מאל ווען זי ענדיגט איר נידערשאפט, די טבילה גייט איר מטהר זיין סיי פון טומאת נידה און אויך ווי די השלמה פון מטהר זיין פון טומאת מת. יעצט, ווען ער שפריצט די מי חטאת אויף די נידה, די וואסער ווערט טמא די second ס' touch ט איר, ווייל זי איז א נידה. די מי חטאת איז נישט איז זי נישט מטמא פון טומאת נידה, זי בלייבט ווייטער א נישט קיין ריינע פרוי. מיט דעם אלעם, די הזאה, די שפריצן איז considered א qualified הזאה. so ברענגט רבי אלעזר א ראיה פון דא אז די מי חטאת וואס זענען געווארן טמא פארן שפריצן, בלייבן ווייטער כשר צו שפריצן, און רבי גייט מסביר זיין די ראיה דערצו. but פאר מען גייט ווייטער, די מהרש"ם ברענגט א similar ראיה צו דעם, א similar שאלה צו די שמועס. לאמיר טראכטן א מענטש וואס האט נישט געהאט קיין בעסערע פלאץ ווי צו שלאפן, ער האט געשלאפן אין א בית כסא, איך ווייס ער איז געווען אין א בית מדרש אין עפעס אין א פארווארפענע מדינה, די האטעלס זענען פארמאכט, ס'איז נישטא קיין הכנסת אורחים, באהאלט ער זיך אין די בית כסא און ער כאפט דארטן א דרימל. וויפיל מאל דארף ער זיך יעצט וואשן די הענט ווען ער שטייט אויף? now, אויב די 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 ענין פון זיך וואשן אין בית הכסא, קען זיין ער גייט פארדינען, אראפצונעמען די רוח רעה ווען מ'שטייט אויף אינדערפרי דארף מען זיך וואשן דריי מאל. אראפצונעמען די רוח רעה. דרך אגב די גר"א האט געהאלטן פיר מאל, ווייל די גר"א האט געהאלטן אז די פעדער גייט אראפנעמען די טמא'נע וואסער וואס איז געבליבן אויף די הענט, so די דריי מאל נעמט אראפ די רוח רעה but still on your hands, דאן טו עס א פערדע מאל עט עס אראפקומען. נאר אוועקצונעמען די רוח רעה פון א בית הכסא איז סאך לייכטער, דארף מען נאר האבן איין מאל וואשן די הענט. איז די שאלה, האסט, לאמיר זאגן ער האט געוואשן די הענט פון אויפשטיין די נעגל וואסער האט ער געוואשן אין בית הכסא, האט ער עפעס פארדינט פון דעם אז ווען ער גייט ארויס דארף ער זיך נאר וואשן איינמאל, אדער קען זיין דו ביסט אין בית הכסא so it doesn't count, it's like voided, you didn't accomplish anything. לאמיר טראכטן נאך א שאלה, איינער איז אויף א airplane, ער שטייט אויף און ער גייט אריין לאמיר זאגן אין אל על, ס'איז דאך דא דער טעפעלע וואסער, דער קליין פיצי טעפעלע, ער גייט זיך וואשן מיט דעם די הענט, די פראבלעם איז, לאמיר זאגן די flush ארבעט נישט, so ס'איז נאך דא דארטן די goods, און ממילא איז עס זיכער טמא. האט ער עפעס פארדינט מיט וואשן די הענט דארטן אדער נישט? so די מהרש"ם ברענגט א ראיה פון די גמרא, even though די נידה איז טמא טומאת נידה, קען זי זיך נאך אלץ מטהר זיין פון אנדערע טומאות פון טומאת מת, ס'איז נישט קיין סתירה. אויב אזוי, whatever דו קענסט זיך יעצט מטהר זיין, אראפנעמען די רוח רעה קענסטו אין בית הכסא, האסטו אויפגעטון. איי דארפסט דיך וואשן נאכמאל פאר די אנדערע רוח רעה פון די בית הכסא, דאס האסטו טון איינמאל האסט עס קענען טון שפעטער. ווייל actually אונז זעמער אלע טמא טמא מת. מיט דעם אלעם גייט מען נאך אלץ אין די מקווה, אונז זעמער טמא, האסטו א פשוטע ראיה אז מ'איז זיך מטהר, right? יעדע מענטש בזמנינו היום האט א דין אזוי ווי איינער וואס איז טמא. so מ'גייט אריין אין מקווה מ'האט זיך מטהר געווען. האסט זיך דען מטהר געווען? יא, מ'האט זיך מטהר געווען פון וויפיל מ'האט געקענט, מ'האט accomplished וואס מ'האט געקענט טון. but back to די גמרא. ואמר רבה, האט רבה מסביר געווען די ברייתא פון רבי אלעזר. רבי אלעזר וואס ברענגט די ראיה, די וואסער איז געווארן טמא די second די שפריצה האט גע touch ט, די second וואס די הזאה איז אנגעקומען, ער האט צוגעגליכן פון די די וואסער איז געווארן טמא די second וואס מען האט געשפריצט צו די פלאץ ווען די וואסער איז שוין געווען טמא פארדעם, בשיטת רבי עקיבא רבי אמרה, ער האט געזאגט אין די נאמען פון זיין רבי רבי עקיבא, דאמר וואס רבי עקיבא האט געזאגט, העברת כלי על גבי מקום טמא כמונח דמי, ווען דו האסט מי חטאת אין די לופט, דו פירסט עס אריבער אויף א טמא'נע פלאץ, איז כאילו ס'ליגט דארטן און ס'איז גע touch ט און ס'איז געווארן טמא. רבי עקיבא האלט די יסוד, מ'איז busy דערמיט אין מסכת שבת, קליטה כמי שהונחה דמיא. ס'פליט, it like locks, it like lands, און ממילא איז כאילו ס'האט גע touch ט עפעס וואס אין דעם. דארט רעדט מען וועגן הוצאת ד' אמות, האסט געווארפן אויף א פלאץ, ס'גייט אריבער א רשות היחיד, it's as if it dropped, ס'האט גערירט, ממילא ביסטו חייב. אויב אזוי האלט ער אז א כלי וואס האט מי חטאת, די special הייליגע וואסער וואס גייט מטהר זיין, ס'פארט אריבער on top פון א טמא'נע פלאץ, איז כאילו ס'איז אראפגעקומען, און ממילא גייט די מי חטאת ווערן טמא. דתנן, ווי זעט מען די הלכה? די משנה זאגט אין מסכת פרה, היה עומד חוץ לתנור, א מענטש שטייט, לאמיר זאגן he's facing די window sill, צווישן אים און די window sill איז דא א גרויסע תנור, א גרויסע אויוון, ושרץ בתנור, ס'דא א שרץ אין די אויוון, so די תנור איז די separation צווישן אים און די פענסטער, ער נעמט אריבער א jug of water, והושיט ידו לחלון, ער נעמט אריבער זיין האנט, ער פירט אריבער א jug פון וואסער פון די פענסטער, ונטל את הלגן, ער נעמט די כלי וואס איז געלעגן ביי די פענסטער, והעבירו על פי התנור, ער פירט עס אריבער איבער די תנור וואס האט דארטן די מייזל וואס די שרץ וואס דרייעט זיך דארט ארום. איז רבי עקיבא מטמא, רבי עקיבא איז מטמא די וואסער, פארוואס? ווייל קליטה כמי שהונחה דמיא, ס'איז האט גערוהט, ס'איז אראפגעגאנגען, און ממילא איז עס טמא. וחכמים מטהרין, די חכמים זאגן ס'איז נישט קיין פראבלעם. יעצט וואס קריגן זיי זיך אריין? ובהא פליגי, די יסוד המחלוקת איז אזוי, דרבי עקיבא סבר, רבי עקיבא האלט, כמונח דמי, it's as if it landed, די וואסער האסט אריבערגעפירט על פי התנור, it like landed on top of די שרץ, אויב אזוי ווערט עס טמא. ורבנן סברי, די רבנן האלטן לאו כמונח דמי, למעשה ס'האט נישט גערוהט, און ממילא בלייבט עס ריין. so ביי די פאל ווען די נידה מ'האט געשפריצט די וואסער לויט ר' עקיבא ווערט די וואסער טמא די second ס'פליעט איבער איר, forget about touching, it's in די air space on top of her face, on top of her nose, איז עס שוין כאילו ס'האט גערירט, ס'ווערט שוין טמא אפילו פאר ס'האט גערירט אויף איר body. אויב אזוי און מיט דעם אלעם ווערט זי ריין. מוז זיין אז די מי חטאת וואס איז געווארן טמא פארן שפריצן איז כשר פאר די הזאה, דאס האט ער געברענגט די ראיה פון רבי אלעזר. נאר היינטיגע צייטן קען מען עס אביסל בעסער פארשטיין. לאמיר imagine ען א קעמרע אין extreme slow motion, ס'איז דא cameras וואס קענען slow ען up to 400 times וואס איז available פאר commercial use, מסתמא דא פאר די בעסערע חברה אונזער low voltage guy רבי שלום קען מסתמא ווייזן פון 2000 מאל slow. But לאמיר זאגן מ'לייגט עס זייער זייער slow. קען מען עס פארשטיין פאר ס'רירט די מי חטאת before it lands on the body, גייט עס קודם אדורכגיין די air space. לאמיר זאגן די נאז שטעקט זיך ארויס, זאגט רבי עקיבא יענע second ווערט עס שוין טמא. נאכדעם ווען ס'גייט אויף די גוף, און ס'איז איר נאך אלץ מטהר. זעסט אז אפילו מי חטאת וואס איז געווארן טמא פאר ס'האט גע touch ט די פרוי איז מטהר, זעסט די מי חטאת וואס איז געווארן טמא קען נאך אלץ מטהר זיין. אבער we're not done. ואיתיביה אביי, האט אביי געפרעגט א קשיא, מ'זעט אסאך מאל רבה מיט אביי, right, רבה האט דאך אויפגעצויגן אביי, so האט אביי געפרעגט א קשיא צו רבה from the following ברייתא. די ברייתא זאגט, even though רבי עקיבא פסק'נט אין די משנה אז מי חטאת וואס די כלי האט מען אריבערגעפירט over די טמא'נע תנור, מודה רבי עקיבא, און רבי עקיבא האלט דארטן אז ס'ווערט טמא, איז ער אבער מודה בהזאה ווען מ'שפריצט מי חטאת שהעבירה וואס מ'האט עס אריבערגעפירט, in other words האסט געשאסן די מי חטאת צו די מענטש וואס שטייט אויף די אנדערע זייט פון די אויוון, א כלי חרס איז טמא, איז טמא, על גבי משכב ומושב איז אויך טמא. לאמיר זאגן ער שטייט אויף איין זייט פון די כלי, און ער שפריצט עס צו א מענטש וואס שטייט אויף די צווייטע זייט, שהיא טהורה, די מענטש בלייבט ווייטער ריין. פארוואס? שאין לך דבר שמטמא למעלה כלמטה, ס'איז נישטא קיין זאך וואס איז מטמא when it's airborne, as if ס'האט שוין גע land עט, נאר צוויי exceptions צו די rule. וועלכע צוויי? אלא כזית מן המת, א כזית פלייש פון א טויטע מענטש, ושאר כל המועילין, אלע אנדערע זאכן זענען אויך מטמא אין טומאת אוהל. Now it sounds like there's probably 2 million things, שאר כל המועילין, אלע אנדערע זאכן. וועלכע אלע אנדערע זאכן איז די ברייתא מסביר? לאתויי אבן המנוגעת, א אבן וואס איז געווארן טמא בנגע צרעת. יעצט ווייסט מען אז א צרעת קען זיין אויף די וואנט אויך. וואס טוט מען? מען צוברעכט די שטיינער. די שטיינער האבן קענען מטמא זיין, נישט סתם מטמא זיין, נאר ס'קען מטמא זיין בטומאת אוהל. It's known אין די לשון פון די משנה, אבן המנוגעת, א אבן וואס האט א נגע. So די אלע זאכן קענען יא מטמא זיין אפילו עס איז airborne. אבער זעהן מיר אין די ברייתא אז רבי עקיבא איז אויך מודה אז שפריצן מי חטאת וואס ווערט אריבערגעפירט פון אויוון פון א דבר טמא ווערט נישט טמא פון אים. אויב אזוי we're back to square one, וויאזוי קענסטו ברענגען א ראיה ביי שפריצן די בלוט אויף די נידה אז די מי חטאת איז מטהר אפילו אויב עס איז געווארן טמא פארן שפריצן? ביי די פאל פון די נידה איז עס נישט געשען, איז נישט געווארן טמא די וואסער ביז ס'האט גערוהט אויף איר, ווייל פארדעם איז עס נישט געווארן טמא. אלא אמר אביי, זאגט אביי, ניין, דכולי עלמא סיי די חכמים סיי רבי עקיבא זענען מודה אז די מי חטאת וואס ווערט געפירט on top פון א טמא'נע מענטש airborne, לאו כמונח דמי איז נישט אזוי ווי ס'האט גע land עט. אויב אזוי וואלט מען נישט געדארפט, וואלט עס געדארפט זיין qualified. והכא דא ביי די פאס וואס ליגט אויף די אנדערע זייט פון די אויוון פון די מי חטאת, מען פירט עס אריבער איבער א טמא'נע תנור, בהא קמיפלגי דאס איז די מחלוקת. דרבי עקיבא סבר, רבי עקיבא האלט גזרינן שמא יניח, איך האב מורא, קען זיין די טמא'נע, די וואסער גייסט אראפלייגן דארטן די jug אריין אין די אויוון, איך ווייס לאמיר זאגן דו ווילסט זיך געבן א קראץ די קאפ, גייסט אראפלייגן די jug דארטן פאר א second און דעמאלס גייט עס ווערן טמא, נאר ס'קען נישט זיין מ'האט עס אראפגעלייגט דארטן ווייל דו ווילסט עס אנווארעמען, איינמאל דו ווילסט עס אנווארעמען ווערט עס שוין אזוי ווי מ'האט געטון מיט דעם א מלאכה און ס'גייט ווערן טמא פאר דעם, נאר רבי עקיבא האט מורא קען זיין דו גייסט דארט אראפלייגן פאר א מינוט און ס'וועט ווערן טמא, ורבנן סברי לא גזרינן, נע, ס'איז א חשש רחוק מ'דארף זיך נישט זארגן אז ס'קען זיין דו גייסט עס אראפלייגן. אבער ומודה רבי עקיבא בהזאה, מען לערנט בעצם וויאזוי מ'פארשטייט די ברייתא אז רבי עקיבא איז מודה בהזאה וואס מ'האט געשפריצט over די טומאה, איז רבי עקיבא מודה דארט דארפסטו זיכער נישט גוזר זיין, ווייל כיוון דנפיק נפיק, איינמאל ס'איז ארויסגעגאנגען לאמיר טראכטן פון איינער וואס שיסט א gun, וואס שיסט ארויס די gun, ער קען עס שוין נישט צוריק נעמען, it's out, אויב אזוי דארפסטו נישט מורא האבן, קען זיין ס'גייט אראפקומען און ס'וועט ווערן טמא, די גאנצע זאך איז נאר א גזירה, קען זיין גייסטו אראפלייגן די jug, but ווען דו שפריצט עס it's out of your control, דארפסטו שוין נישט מורא האבן. אבער based אויף דעם, די פסק פון רבי אלעזר קען נישט זיין גע base ט אויף די פסק פון רבי עקיבא, ווייל ביי די פאל פון די נידה, די מי חטאת איז נישט געווארן טמא, פאר ס'האט גערוהט אויף איר body, אפילו לויט רבי עקיבא. און רבי עקיבא, רבי אלעזר לערנט ארויס פון דא א ראיה צו די פאל פון די מי חטאת וואס איז געווארן טמא פריער. So זאגט די גמרא ורבי אלעזר וואס ברענגט א ראיה פון די פאל פון הזאה אויף די נידה, ער ברענגט עס א ראיה צו די מי חטאת צו די טומאה וואס איז געווארן טמא פריער פון אנהייב, דאס הייסט לויט רבי אלעזר וויאזוי ברענגסטו א ראיה אויף די הזאה אויף די נידה איז מטהר מטומאת מת, even though די טומאה פון די וואסער און די טהרה פון די פרוי איז געשען אויף איין מאל, so וויאזוי האסטו א ראיה אז אויב ס'איז טמא געווארן פארדעם אז דו קענסט ווייטער מטהר זיין מיט די טמא'נע וואסער? ורבנן וואס דינגען זיך זענען נישט מקבל די ראיה במאי קמיפלגי וואס קען זיין פשט אין די מחלוקת? אמר אביי האט אביי געזאגט בדנין טומאה קדימה מטומאה שבאותה שעה קמיפלגי, זיי קריגן זיך אריין אין א שאלה אויב מען קען ארויסלערנען די דין פון א פאל פון טומאה וואס איז געווען דארטן פון פריער, ס'איז שוין דארט געווען פארדעם, פון די דין פון טומאה וואס ווערט יעצט באשאפן at this moment. מר סבר רבי אלעזר האלט דנין, מען קען ארויסלערנען איינס פון צווייטן, ממילא אויב איך זע אז מען קען שפריצן מי חטאת אויף א נידה, even though די וואסער געווארן איז שוין געווען טמא at that moment, קען איך ארויסלערנען אויכעט אז אויב די וואסער געווארן טמא פון פריער איז נאך אלץ כשר להזאה, ס'איז נישט קיין פראבלעם even though it's different קען איך ארויסלערנען איינס פון צווייטן, און מר סבר אין דנין, די חכמים האלטן מען קען נישט ארויסלערנען איינס פון צווייטן, קען זיין נאר מי חטאת וואס איז טמא זענען טאקע פסול פאר להזאה, נאר ביי די פאל פון די נידה איז נתחדש געווארן די טומאה נאר יענע מאמענט ממש איז די טומאת המים מיט די כח פון שפריצן קומען צוזאמען ממילא גייט נישט איינס מבטל זיין די צווייטע. און דאס איז די זיין די ענטפער אויך ביי די פאל פון די דם חטאת וואס האט געשפריצט אויף א בגד וואס איז טמא. לויט רבי אלעזר, היות די דם חטאת וואס איז טמא געווארן און נאכדעם געשפריצט אויף די בגד איז נישט מחיוב עס אויסצואוואשן, די זעלבע זאך די דם חטאת וואס איז טמא געווארן די נאר די second פון די נגיעה דעמאלסט איז עס טמא געווארן ווען עס האט געטאטשט די בגד, קענסטו אויך ארויסנעמען ס'איז איינס גלייך צום צווייטן. לויט די חכמים וואס דינגען זיך אויב די בלוט איז געווארן טמא פון אנהייב דארפסטו עס טאקע נישט אויסוואשן, אבער אויב איז עס געווארן טמא נאר די second ווען ער hit די בגד גייט עס נישט מבטל זיין איינער צום צווייטן ממילא גייט מען עס יא דארפן אויסוואשן. קומט אויס די שורש המחלוקת צווישן רבי אלעזר און רבנן איז, לויט רבי אלעזר גלייך איך צו זאכן וואס זענען געשען בבת אחת צו א פאל ווען ס'איז געשען איינס לויטן איינס נאכן צווייטן, לויט די חכמים קען איך נישט צוגלייכן איינס צום צווייטן. נאר להלכה למעשה גייט אויסקומען לויט רבי אלעזר, אזוי ווי מ'פארשטייט אז דם חטאת וואס איז טמא געווארן פארדעם און ס'איז געגאנגען אויף די בגד דארפסטו זיכער נישט אויסוואשן ווייל ס'איז נישט ראוי צו שפריצן, הוא הדין ווען ס'געשענט אויף איינמאל, ווען די מי חטאת איז ריין און ס'רירט אויף א טמא'נע בגד, די טומאה און די נגיעה קומען אויף איינמאל, דארף מען עס אויך נישט אויסוואשן. לויט די רבנן וואס מאכן א חילוק בין בזה אחר זה צו בבת אחת, so ווען די דם חטאת איז טמא געווארן פארדעם און נאר נאכדעם געגאנגען אויף די בגד, איז נישטא קיין חיוב אויסצואוואשן די בגד. אבער אויב ס'איז געשען אויף איינמאל אז די דם חטאת איז טהור האט גערירט אויף א בגד וואס איז טמא, איז יא דא א חיוב חטאת. זאגט די גמרא איך האב א צווייטע מהלך, געווענליך ווען מ'זעט רבה, רב יוסף און אביי, usually there is another מימרא from רבא. so די גמרא גייט ברענגען נאך א וועג א מחלוקת צווישן רבי אלעזר און די חכמים טאמער מ'קען ארויסלערנען די כשרות פון מי חטאת וואס איז טמא געווארן פון דעם וואס איך קען שפריצן אויף א נדה. so רבא אמר רבא זאגט דכולי עלמא סיי לויט רבי אלעזר סיי לויט די חכמים וואס דינגען זיך מיט רבי אלעזר, אין דנין קען מען נישט ארויסלערנען די דין פון א זאך וואס איז געווען טמא פארדעם פון א טומאה וואס געשענט at that moment. אויב דם חטאת איז טהור וואס האט גערירט אויף א בגד טמא, לויט יעדע איינער איז דא א חיוב צו וואשן. נאר וואס דען, והכא דא ביי די פאל פון די מי חטאת וואס איז געווארן טמא, בהא קא מיפלגי איז די מחלוקת אין דעם. דרבי אלעזר סבר הזאה צריכה שיעור, מצטרפין להזאה. so פאר מ'גייט אריין דעם, רבא איז מפרש אז רבי אלעזר האלט אז יעדע הזאה פון א חטאת וואס איז מטהר א זאך וואס איז טמא מוז האבן א שיעור. למשל, לאמיר זאגן די שיעור וואלט געווען א גאנצע אונס. זאגט ער ס'דארף זיין א אונס, און אויכעט מ'קען צוזאמענלייגן צוויי האלבע שיעורים together צוזאמען מאכן איין גאנצע שיעור. so לאמיר זאגן איינער האט געשפריצט מי חטאת א האלבע אונס, און נאכדעם נאך א האלבע אונס, צווישן ביידע גייט מען קענען מטהר זיין. so לאמיר זאגן, לאמיר אימעדזשינען מ'האט געשפריצט אויף די נידה א האלבע אונס, און די האלבע אונס מ'האט געשפריצט אויף די נידה איז יעצט געווארן טמא, right? ס'האט געטאטשט די נידה איז עס געווארן טמא. אבער ס'איז נאכנישט געשען קיין טהרה, זי איז נאכנישט ריין, ווייל ס'איז נאר געווען א האלבע שיעור. דו שפריצט יעצט די צווייטע האלבע שיעור, יעצט ווערט די פרוי ריין, ווי אזוי? ווייל איך בין מצרף די האלבע אונס וואס איך האב פריער געשאסן, צו די האלבע אונס וואס איז יעצט ריין, די ערשטע איז געווען טמא, די צווייטע נישט. זעסט אז אפילו מי חטאת וואס איז טמא געווארן פארדעם, קען נאך אלץ מטהר זיין. מה שאין כן די רבנן האלטן אז ס'איז נישטא קיין שיעור פאר הזאה צו שפריצן און ממילא די ערשטע האלבע איז זי שוין געווארן ריין, די מי חטאת איז טמא געווארן צוזאמען אויף איין מאל, איז נישט קיין ראיה צו אונזער שאלה ווען די מי חטאת איז טמא געווארן פארדעם, טאמער ס'קען מטהר זיין נאכדעם ווייל דא זענען זיי געשען ביידע אויף איין מאל, האסטו נישט קיין ראיה. ווייל לגבי הזאה טאמער ס'דארף האבן א שיעור, ס'דא א אינטערסאנטע הלכה לגבי נר חנוכה. אונז פסק'נען דאך להלכה אין די גמרא אז הדלקה עושה מצוה, די main מצוה איז די הדלקה, דעמאלס ביסטו מקיים די מצוה בשעת'ן צינדן אליינס, און פאר דעם מעיקר הדין, טאמער ס'האט זיך אויסגעלאשן די לעכט, דארף מען עס נישט, כבתה אין זקוק לה, האסט שוין מקיים געווען די מצוה, ביסט נישט מחיוב צו צינדן נאכאמאל. אבער ס'דא א חומרא אז בשעת'ן אנצינדן, literally ביי די הדלקה, זאל שוין זיין דארטן די גאנצע שיעור שמן פון די האלבע שעה, נישט אז ס'זאל יעצט גארנישט זיין, לאמיר זאגן ער כאפט זיך צו די נעכטנדיגע קנויטן, ער צינדט עס אן, ס'ברענט פאר א מינוט, און בשעת'ן ברענט זאגט אוי וויי, ס'גייט זיך שוין אויסלעשן לאמיך אריינגיסן נאך אויל, ניין, היות די הדלקה איז די עצם מצוה, דארף עס שוין זיין אלעס גרייט צו קענען ברענען די גאנצע האלבע שעה, so אויב ער האט פארגעסן צוצוגרייטן אויל און ער צינדט אן, ער וויל יעצט צוגיסן נאך אויל, און נישט גענוג ער זאל צוגיסן אויל, נאר וואס דען ער דארף אויסלעשן די פייער, לייגט צו די אויל, צינד עס אן נאכאמאל, obviously אן א ברכה, ווייל ספק ברכות להקל. אויב אזוי איז דא רבנים וואס האבן געוואלט, תשובה ספרים וואס האבן געוואלט מאכן פראבלעמען, מיט די floating wicks, יא די floating wicks וואס מ'שטעקט אריין די קנויט, ס' float, עס איז נאר דא א קליין שטיקעלע וואס ברענט וואס שטעקט זיך ארויס פון די bottom, ס'זאל זיין א שיינע קנויט דארף עס ברענען שיין, so לאזן דעם bulk דערפון איז פון אויבן, און א פיצי שטיקל ברענט זיך ארויס פון אונטן. די פיצי שטיקל פאר זיך אליינס ווען דו האסט oil נאר פאר דער amount, קען עס נישט ברענען אין קיין האלבע שעה. איז דא וואס האבן געוואלט זאגן ס'איז כאילו האסט צוגעגאסן די oil שפעטער, יעצט ווען דו צינדסט עס אן האסטו נישט קיין האלבע שעה זאל עס זיין א פראבלעם. אבער רוב ספרים גייען, רוב פוסקים האלטן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, למעשה האסט די oil דא אין דיין קריגל, ס'איז okay, האסטו גענוג פאר א האלבע שעה, קען מען מיקל זיין און קען מאכן די ברכה רואיגערהייט, בשעת די ברכה האסטו א פולע קריגל, it's not a issue. But back to די גמרא, והכא בהא קמיפלגי, רבי אלעזר סבר רבי אלעזר האלט, הזאה צריכה שיעור ווען די שפריץ דארף זיין א גאנצע שיעור, לאמיר עס רופן די ounce, און מצרפין להזאות, מען קען צוזאמען לייגן צוויי האלבעס כדי ס'זאל זיין די שיעור, so אויב מ'האט געשפריצט אויף די נדה די ערשטע האלב פון די שיעור, די וואסער וואס האט געטאטשט די פרוי איז זי געווארן טמא right away, די וואסער איז געווארן טמא. מיט דעם אלעם שפעטער קענסטו עס מצרף זיין מיט די צווייטע האלב, זעסט אז מי חטאת וואס איז געווארן טמא פון אנהייב האט די כח מטהר צו זיין פון טומאת מת. ורבנן סברי די רבנן האלטן הזאה אין צריכה שיעור, ממילא די ערשטע שפריץ איז שוין מטהר, קומט אויס ווען יעדע מאל וואס דו לייגסט אויף די פרוי די שפריץ די בלוט האט עס מטהר געווען, קומט אויס די טומאה צו די מי חטאת קומט צוזאמען מיט די טהרה פון טומאת המת, there is nothing before or after, קענסט נישט ברענגען א ראיה אז אויב די וואסער איז טמא געווארן פון פריער, טאמער ס'האט א כח מטהר צו זיין. עד כאן די שווערע חלק. יעצט ווערט אביסל לייכטער. שטאנען אין די משנה, חטאת פסולה, טאמער ס'איז געווען טמא'נע, א טמא'נע בלוט איז אין דמה טעון כיבוס, טאמער ס'איז נישט געווען קיין ראוי'דיגע בלוט, דארף מען עס נישט אויסוואשן. תנו רבנן, שטייט לגבי די דין כיבוס, די פסוק זאגט, ואשר יזה מדמה על הבגד, צו שפריצן פון די בלוט אויף די בגד, תכבס זאל מען אויסוואשן די בגד. די לשון מדמה איז משמע פון איר בלוט, מדם שלה, נישט קיין אנדערע בלוט, וואס קען מיך ממעט זיין? מדם כשרה, פון כשר'ע בלוט, ולא מדם פסולה. און די תנאים האבן געהאט א מחלוקת, וואס לערנט מען ארויס, וואס איז מען ממעט? רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, היתה לה שעת הכושר, in order for it to qualify, דארף עס זיין ראוי צו שפריצן, ונפסלה, so טאמער ס'איז אמאל געווען גוט, ונפסלה, ס'איז געווארן פסול, דעמאלס טוען, דמה טעון כיבוס, דארף מען אויסוואשן די בגד, אבער לא היתה לה שעת הכושר, לאמיר זאגן ס'איז געווארן פסול right away, ונפסלה, פאר מ'האט עס אמאל געקענט שפריצן, אין דמה טעון כיבוס, מ'דארף עס נישט אויסוואשן, דאס בין איך ממעט פון דער דרשה, מדמה דארף זיין qualified צו קענען שפריצן. ר' שמעון אומר אחד זה ואחד זה, סיי טאמער ס'האט געהאט א שעת הכושר סיי טאמער נישט, אין דמה טעון כיבוס, ס'איז פסול דארף מען עס נישט אויסוואשן. נאר מאי טעמא דר' שמעון, ר' שמעון האט געהאלטן אחד זה ואחד זה סיי מיט א שעת הכושר סיי אן א שעת הכושר דארף מען עס נישט אויסוואשן, וואס איז די reasoning פון דעם אפילו עס האט געהאט א שעת הכושר, ווייל כתיב שטייט אין פסוק ביי די פרשה כל זכר בכהנים יאכל אותה, אותה איז א לשון מיעוט, דווקא איר, נישט קיין צווייטער, וכתיב ס'דא נאך א מיעוט, מדמה פון איר בלוט האסטו צוויי מיעוטים, חד להיכא דהיתה לה שעת הכושר און ס'איז נאכדעם געווארן פסול, וחד להיכא דלא היתה לה שעת הכושר ס'איז קיינמאל נישט געווען qualified, מיט דעם אלעם דארף מען עס נישט וואשן. רבי עקיבא פארוואס דינגט ער זיך מיט די שיטת רבי שמעון היות האסטו צוויי מיעוטים פארוואס איז ער אויך נישט ממעט דער וואס האט געהאט א שעת הכושר פון פריער ווייל ער דרשנ'ט אותה, דער אותה קומט ממעט זיין פרט לטומאה כלים וואס מ'האט געקאכט אין דעם תרומה אז מ'דארף נישט אויסוואשן די כלים. נאר ווי רבי שמעון, ער נוצט נישט די דרש פון אותה פאר דעם, לטעמיה ער גייט ווי זיין שיטה, דאמר וואס ער זאגט אין א משנה דף צדיק ה עמוד ב' אז אפילו כלים וואס מען האט געקאכט אין דעם קדשים קלים, אין טעונין מריקה ושטיפה, קדשים קלים דארף מען נישט אויסשווענקען די כלים, און מה דאך קדשים דארף מען נישט אויסשווענקען, וכל שכן תרומה דארף מען זיכער נישט אויסוואשן, ווייל ס'איז נאר אויב זיי דארפסט נישט האבן די מיעוט אויף דעם, קען ער נוצן די צווייטע מיעוט ממעט צו זיין צו פטר'ן אויסוואשן קליידער אפילו בלוט וואס האט אמאל געהאט א שעת הכושר און ס'איז שפעטער געווארן פסול. זאגט די הייליגע משנה, ניתז מן הצוואר, טאמער ס'האט געשפריצט די בלוט directly פון די חטאת על הבגד, directly פון די האלז פון די בהמה ארויף אויף די בגד, אין טעון כיבוס. און אזוי ווי מ'וועט זען אין די גמרא, היות ס'איז קיינמאל נישט אריין אין א כלי שרת, איז עס קיינמאל נישט געווען ראוי צו שפריצן אויף דעם מזבח, אויב אזוי דארף מען עס נישט אויסוואשן. אזוי אויך אויב ס'איז געשפריצט פון מן הקרן, פון די שפיץ פון די מזבח נאכדעם וואס מ'האט געלייגט די בלוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און מן היסוד, אויף די יסוד אויף די קרנות, אין טעון כיבוס דארף מען נישט נישט אויסוואשן, ווייל בלוט וואס מ'האט שוין געשפריצט אויף די מזבח אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דארף מען עס נישט אויסוואשן ווען ס'איז געגאנגען אויף א בגד, נאך מער, נאכדעם וואס מ'האט שוין געענדיגט די עבודה, אפילו בלוט וואס בלייבט איבער אין די כלי שרת, און מ'גייט עס אויסגיסן אויף די יסוד המזבח, היות ס'האט שוין מקיים געווען די מצוה, איז נישטא קיין חיוב אויסצואוואשן די קליידער. וואס געשענט אויב ס'איז געווען נשפך על הרצפה והספה, ס'איז ארויס פון די האלז פון די בהמה אויף די floor, און נאכדעם איז עס געגאנגען אויף די בגד, it never made it into א כלי שרת, אין טעון כיבוס ווייטער, it never made into א כלי שרת דארף מען עס נישט אויסוואשן. פארוואס? ווייל די בלוט איז קיינמאל נישט געווען ראוי צו שפריצן אויפן מזבח, פארוואס? ווייל ס'איז קיינמאל נישט אריין אין א כלי שרת, די וועג וויאזוי ס'דארף צו גיין, די official code of law איז, פון די האלז אריין אין א כלי שרת, פון דארט אויף די מזבח. די משנה לייגט צו א כלל, אין טעון כיבוס, וועלכע בלוט דארף מען אויסוואשן, אלא דם שנתקבל בכלי, מ'האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת אזוי ווי ס'דארף צו זיין, וראוי להזאה, it's qualified blood, דעמאלטס איז געגאנגען אויף א בגד, דארף מען נישט דארף מען עס אויסוואשן. וואס איז די מקור צו די ערשטע דין פון די משנה אז טאמער ס'איז געגאנגען פון די האלז directly צו די בגד דארף מען עס נישט אויסוואשן? תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען ניתז מן הצוואר על הבגד, ס'איז געגאנגען פון די האלז פון די בהמה צו די בגד, יהא טעון כיבוס זאל מען עס דארפן אויסוואשן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אשר יזה, צו לערנען לא אמרתי לך אז מען דארף אויסוואשן די בגדים, אלא בראוי להזאה דווקא ביי א בגד וואס איז ראוי צו שפריצן אויפן מזבח, און since it didn't go into a כלי שרת, אויב אזוי איז עס קיינמאל נישט געווען qualified צו לייגן אויפן מזבח. תניא אידך האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען אז ניתז מן הקרן, טאמער ס'האט געשפריצט פון די שפיץ פון די מזבח מן היסוד אדער פון די יסוד אויף די בגד יהא טעון כיבוס זאל מען עס דארפן אויסוואשן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אשר יזה, צו לערנען די חיוב פון וואשן די קליידער איז נאר טאמער ס'איז נאך it's still waiting to be געשפריצט אויף די מזבח, פרט לזה שכבר הזה מ'האט עס שוין געשפריצט אין past tense already, אויב אזוי דארף מען נישט וואשן די קליידער. געשטאנען ווייטער אין די משנה, נשפך על הרצפה, מ'האט עס אויסגעגאסן אויף די floor און מ'האט עס נאכדעם צוזאמגענומען, מ'האט גענומען א vacuum cleaner, א suction כלי, דארף מען עס נישט אויסוואשן. און די משנה לייגט צו, מ'דארף נאר אויסוואשן נאר בלוט וואס אריין אין א כלי. צדיק ג' עמוד ב'. פרעגט אים ר' סי' למה לי, פארוואס דארפסטו צולייגן די לעצטע שורה אז מ'דארף נישט וואשן נאר א זאך וואס אריין אין א כלי? האסט שוין געלערנט אז אויב ס'איז נישט געווען אין א כלי, נאר ס'האט זיך אויסגעגאסן אויף די floor דארף מען נישט האבן קיין כיבוס, וואס לייגסטו מיר צו דער כלל נאכאמאל, זאגסט מיך איבער די זעלבע זאך? זאגט די גמרא איך בין דיך פשוט מסביר, איך בין going into extra time, איך ווייס ס'איז חנוכה, די עולם איז אויסגעמישט, איז מען עקסטרע גוט מסביר. מה טעם קאמר, פארוואס טאקע איז אזוי די הלכה? מה טעם, וואס איז די reason וואס נשפך על הרצפה ואספו, טאמער ס'האט זיך אויסגעגאסן אויף די floor, מ'האט עס צוזאמגענומען און ס'איז געגאנגען אויף די בגד, אין טעון כיבוס דארף מען עס נישט אויסוואשן. אויף דעם זאג איך דיר, לפי שאין טעון כיבוס אלא דם שנתקבל בכלי וראוי להזאה, דווקא טאמער ס'איז געווען ראוי צו שפריצן, ס'איז אריין אין א כלי, but דאס ס'איז נישט געווען אין א כלי, איז עס נישט ראוי צו שפריצן, אויב אזוי דארף מען עס נישט אויסוואשן. די משנה האט צוגעענדיגט די לשון אין חיוב כיבוס אלא דם שנתקבל בכלי וראוי להזאה, ס'דארף זיין qualified צו שפריצן, like he's trying to point something, עפעס אנדערש נישט. so פרעגט מרל מהיטא מאי, וואס איז נישט ראוי להזאה? נאכדעם ס'איז שוין אריין די כלי שרת אבער ס'איז נישט ראוי צו שפריצן, what are you talking about? למעוטי קיבל פחות מכדי הזאה בכלי זה, אויב האט גענומען א האלבע ounce, לאמיר זאגן אויב די שיעור איז געווען א ounce, האט גענומען א האלבע ounce אין די כלי, פחות מכדי הזאה בכלי זה, און יעצט וויל ער עס צוזאמען לייגן, און ער איז נישט מחיוב עס אויסצואוואשן. די מקור צו דעם איז ווייל דער בלוט איז פסול פאר הזאה. פארוואס איז דער בלוט פסול צו הזאה? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די מי חטאת, דער special וואסער וואס רייניגט, רב חלפתא בר שאול אומר, very not common name אין שס, רב חלפתא בר שאול האט געזאגט אז קידוש, אויב א מענטש האט מקדש געווען מי חטאת, אין other words, ער האט אריינגעלייגט די אפר פרה מיט די קוואל וואסער, דאס הייסט קידוש, פחות מכדי הזאה, ווייניגער ווי די שיעור פון שפריצן בכלי זה, און פחות מכדי הזאה בכלי זה, לא קידש ווערט עס נישט הייליג, אפילו דו לייגסט עס יעצט אריין אין איין כלי, that's not gonna work, ס'איז נישט כשר צו שפריצן אויף טמא מתים. so רב חלפתא לערנט אז די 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 full amount וואס דארף זיין דארף זיין אויף איינמאל right at the beginning. so איינער פון די חברה וואס זיצן ביי רבי דוד שמואל'ס שיעור פלעגט ארבעטן אין א nursing home, האט ער דערציילט אז ס'געווען א אלטע איד דארט אין די nursing home, ער איז כסדר געווען שיכור, ער האט אלעמאל געטרינקען וויין מיט ברוינפן, אלע גוטע זאכן. האט ער אים אמאל געפרעגט, יענקל, פארוואס ביסטו אלעמאל אזוי אזוי פרייליך, אלעמאל אזוי דערלעבט? האט ער געזאגט, ס'איז א אפענע פסוק, שטייט אין פסוק, וקידשתם, איר זאלט מאכן קידוש, והייתם קודש, איר זאלט שטענדיג זיין אנגעקידושט. זאלט מאכן קידוש און שטענדיג זיין אנגעקידושט. מילא איז, קענסט טייטשן ווי זאלט, literally אזוי. האט דער באבער רב זכרונו לברכה געווען די ערשטע מאל אויפן וועג קיין ארץ ישראל, איז ער געפארן אויפן שיף, און איינער פון די חשוב'ע רבנים, literally איינער פון די ראשי ישיבות איז געווען, זעט אויס ער האט גענומען one glass too many, ער איז געווען אביסל מבוסם. דער רב זכרונו לברכה האט אים געפרעגט, גערופן ביי א נאמען, ער פרעגט אים, וואס איז געשען? האט ער געזאגט, ס'איז א פסוק, מען זאגט אזוי ביים דאווענען, שתעלנו בשמחה לארצינו, מען גייט קיין ארץ ישראל דארף מען זיין פרייליך. כ'דענק אפאר יאר צוריק בין איך אנגעקומען צו א call אין בארא פארק, ס'געלעגן דארטן א אכט א רוסישע איד, די eighty eighth birthday, ס'איז געווען ארומגענומען מיט זיינע קינדער, ער איז געווען totally out, so מ'האט אים אויפגעהויבן די פיס, און ער האט זיך אויפגעוועקט האט ער געזען ווי א אינגערמאן מיט פאות שטייט אים אין פנים אריין, זאגט ער אזוי, אה דער רבי איז דא, דער רבי איז דא, זאגט ער, איך געדענק דער רבי האט געזאגט אין חדר, שטייט אין פסוק אלה תולדות נח איש צדיק, וואס שטייט איש צדיק? וואס קען נישט זיין אלה תולדות נח צדיק? וואס פעלט אויס די איש? האט דער רבי געזאגט אז מ'איז קיין מענטש נישט קען מען קיין צדיק נישט זיין. שיכור'ערהייט, totally was totally out, אז מ'איז קיין מענטש נישט קען מען קיין צדיק נישט זיין. על כל פנים. So רב חלפתא זאגט אז ס'דארף זיין די גאנצע שיעור דארף זיין דארטן אין די כלי at the beginning of the process. So איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה. אויב ער האט אזוי געטון בדם, די בלוט פון די מי חטאת פון א חטאת פנימי, ער האט מקבל געווען פון די האלז פון די בהמה אין צוויי separate כלים, each פון זיי האט נישט געהאט די שיעור. מאי, וואס איז די הלכה? קען מען, גייט אויך זיין דא די הלכה ס'מוז זיין אויף איינמאל די שיעור און combining it later is not gonna be good enough, אדער ס'איז okay? די יסוד פון די שאלה גייט זיין, די זאך אז ס'דארף זיין די מי חטאת דארף זיין אויף איין מאל, איז עס הלכתא, הלכה למשה מסיני, און מהלכתא לא גמרינן, whatever משה רבינו האט געזאגט, that's what he said, מ'קען נישט צולייגן, צוגלייכן, משה רבינו'ס הלכות איז נישט קיין פסוק וואס מ'מאכט לימודים, דאס האט ער געזאגט, that's all, נאר ביי דעם, או דילמא אדער קען זיין, התם ביי די מי חטאת, מאי טעמא, what's the reason פארוואס ס'דארף זיין צוזאמען, ווייל ס'דא עפעס א רמז אין א פסוק, מאי טעמא, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, ולקח אזוב וטבל במים והזה, ס'איז משמע די איינטונקען די אזוב דארף זיין אין די וואסער וואס איז שוין הייליג פון פריער, איז משמע עס דארף שוין פון פריער זיין הייליג, from the beginning זאל עס זיין הייליג, די לשון הפסוק איז ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת ונתן עליו מים חיים מהכלי ולקח אזוב וטבל במים איש טהור והזה, די תורה האט געשריבן במים מיט א פתח, איז משמע אין יענע famous וואסער, שטייט נישט במים מיט א שווא, איז משמע עס דארף זיין with the famous water, די qualified וואסער, זענען אלע שיעורים אלע האבן געהאט די ריכטיגע שיעורים, so דער פסוק וואס שטייט ווייטער אויכעט אז ס'דארף זיין דארטן וואסער ווען מען טונקט איין, דארף אויך זיין מיט די ריכטיגע שיעור, כ'זעה מיר אז ווען די ס'דא קידוש מי חטאת דארף עס זיין אין איין כלי די proper proper שיעור. יעצט אויב דאס איז די מקור קען איך ארויסלערנען אויכעט אויף די חטאת הפנימי. הכא נמי, לגבי די דם חטאת הפנימי כתיב similar, וטבל הכהן את אצבעו בדם והזה, דער פתח וואס דארף זיין מיט א qualified שיעור, ס'דארף זיין ראוי צו טובל'ען, ס'דארף האבן די full amount right from the beginning. און אויף דעם תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה דעם אמוראים האבן ארויסגעלערנט אפענערהייט דאמר רבי זריקא אמר רבי אלעזר, אף בדם אז אפילו ביי די דם פון חטאת פנימי, לא קידש, טאמער ס'איז געווען ווייניגער פון די שיעור, קען מען עס נישט צוזאמלייגן שפעטער, it has to be qualified from the beginning. און היות אונז האבן דא באשטימט אז די בלוט איז טאקע פסול להזאה, איז די בלוט אויך נתמעט געווארן פון די חיוב כיבוס ווייל די צוויי זאכן זענען linked, אויב ס'איז כשר פאר הזאה דארף מען עס וואשן, טאמער נישט, נישט. so די ס'איז מרומז אין די מיעוט פון די משנה צו בלוט וואס איז נישט ראוי להזאה גלייך פון אנהייב. נאר actually די נוסח פון די ברכה שהחיינו שרייבט אין משנה ברורה אז די ריכטיגע נוסח וואלט געדארפט זיין שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, מיט א חיריק, נישט קיין פתח, לזמן הזה. פארוואס? ווייל די, אזוי מ'זעט אן די גמרא, דער פתח מאכט מיט די famous one, לזמן, צו די famous זמן וואס we're referring to. אונז זאגן מיר anyway די ווארט הזה, which is referring צו די יעצטיגע זמן, ס'איז אזוי ווי דו זאגסט מים אחרונים וואסער, גוט יום טוב, יא ס'פעלט נישט אויס צו זאגן לזמן הזה. אבער רוב פוסקים, רב אלישיב, רב וואזנער, ר' משה שטערנבוך שרייבן, למעשה מנהג העולם איז צו זאגן לזמן הזה מיט א פתח, אזוי איז די ריכטיגע, אזוי זעט מען אין אלטע סידורים, און מען פארלירט גארנישט פון זאגן נאר ס'פעלט נישט אויס, קענסט אויך זאגן לזמן הזה. באמת ביי די צווייטע ברכה שעשו ניסים לאבותינו בימים ההם איז ווייטער די זעלבע שמועס, מען קען זאגן בזמן ווייל מען זאגט הזה, די בזמן וואלט געווען די זמן, הזה די וואס מען רעדט יעצט, אבער מען זאגט בזמן הזה מיט א פתח, so ס'איז אביסל מים אחרונים וואסערדיג. אמר רבא, האט רבא געזאגט, תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא לערנט אונז אז די דם חטאת הפנימי שטייט אין פסוק וטבל הכהן את אצבעו בדם, והזה מן הדם שבע פעמים לפני ה'. so מען דרשנ'ט, ער צוברעקלט די פסוק, וטבל מיינט די כהן זאל איינטונקען זיין פינגער אין די בלוט אין די כלי, ולא מספח, נישט ער זאל געבן אזא וויש פון די וואנט פון די כלי און אזוי שפריצן, נאר מען דארף עס literally dip it into the honey, dip it into the blood. מען לערנט ארויס פון בדם, די famous blood, עד שיהא בדם שיעור טבילה מעיקרא, עס זאל ריכטיג זיין, די שיעור זאל זיין דארטן פון אנהייב, די גאנצע ounce וואס פעלט אויס אין איין כלי, נישט זאלסט צוזאמענלייגן פון עטליכע כלים. והזה מן הדם, מן הדם שבענין, די בלוט וואס די פסוק רעדט וועגן דארטן, דאס היות די תורה זאגט דארטן, די כהן זאל איינטונקען זיין פינגער אין די בלוט, האט די תורה געקענט זאגן והזה שבע פעמים, מען רעדט דאך וועגן די בלוט. מען זאגט נאכאמאל והזה מן הדם שבע פעמים, מיינט אז יעדע מאל, each time דו דארפסט שפריצן זיבן מאל, יעדע מאל זאלסטו נאכאמאל איינטונקען דיין פינגער אין די בלוט, נישט זאלסט נעמען איין מאל און איינטונקען איין מאל און שפריצן זיבן מאל, יעדע מאל זאל מען עס dip ן separately. זעהן מיר בפירוש אין די ברייתא, ס'דארף זיין די בלוט פון די חטאת פנימי דארף זיין א שיעור טבילה מתחילה, אזוי ווי רבי זריקא האט געזאגט אין נאמען פון רבי אלעזר. זאגט די גמרא איך דארף האבן ביידע ווערטער, ואיצטריך למיכתב וטבל, ואיצטריך למיכתב בדם, איך דארף האבן ביידע הלכות כדי ארויסלערנען פון די ברייתא, עס וואלט נישט געווען גענוג פון איינע פון זיי, פארוואס? דאי כתב רחמנא נאר וטבל, וואלט איך געזאגט יא, מען דארף איינטונקען די פינגער אין די בלוט, עס דארף זיין א שיעור דארטן אינעווייניג, הוה אמינא אף על פי דליכא שיעור טבילה מעיקרא, עס דארף נישט זיין פון אנהייב, עס איז גענוג אז דו לייגסט אריין פון צוויי כלים איז פונקט אזוי גוט. כתב רחמנא בדם, עס דארף האבן די ריכטיגע amount יענע בלוט, די full amount, די full שיעור from the beginning. ואי כתב רחמנא בדם, ווען די תורה וואלט נאר געשריבן בדם, וואלט איך געזאגט, די גאנצע שיעור דארף טאקע דארט זיין פון אנהייב, הוה אמינא, יא, מען דארף איינטונקען די פינגל, אפילו מספק, מען דארף עס, עס פעלט נישט אויס מען זאל עס איינטונקען אינעווייניג, געב א וויש, די עיקר די שיעור איז אין די כלי, that's good enough. כתב רחמנא וטבל, מען דארף עס טובל'ען אריין אין די בלוט. יעצט די ווערטער מן הדם פון די ברייתא האט מען געזאגט מן הדם שבענין למעוטי מאי, אמר רבא, האט רבא געזאגט למעוטי עס קומט ממעט צו זיין שיריים שבאצבע, אז יעדע מאל פאר יעדע שפריץ דארפסטו עס נאכמאל איינטונקען, עס איז נישט גענוג אז האסט איינגעטונקען איין מאל, עס איז געהאט די ריכטיגע שיעור יעצט קענסטו שפריצן זיבן מאל directly, ניין, יעדע מאל זאלסטו עס איינטונקען separately. יעצט די לעצטע מימרא פון די ברייתא האט רבא געלערנט, מסייע ל, וואס רבא האט געלערנט איז מסייע לרבי אלעזר. דאמר רבי אלעזר, רבי אלעזר האט געזאגט שיריים שבאצבע, די עקסטרע בלוט, איינמאל האסט שוין געשפריצט איין מאל, פסולין, קענסטו נישט נוצן נאכאמאל, יו קענט ריסייקל, דארפסט עס אפווישן און איינטונקען נאכאמאל. פרעגט די גמרא, אמר ליה רבין בר רב אדא לרב, אמר תלמידך, אינטערעסאנטע לשון, דיין תלמיד האט נאכגעזאגט אמר רב אין נאמען פון רב, אז תנינא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא וואס איז א סתירה צו דער פסק פון רבי אלעזר. אונז האבן געלערנט אין א ברייתא היה מזה וניתזה הזאה מידו, לאמיר זאגן ער האט געשפריצט די בלוט פון די דם חטאת הפנימיות אין די היכל, וניתזה הזאה מידו, עס איז געגאנגען אויף זיין בגד, איז עד שלא הזה, פאר ער האט געשפריצט פון דעם, איז די בגד וואס איז יעצט געווארן שמוציג, טעון כיבוס דארף מען אויסוואשן. אבער אויב איך האלט שוין לאחר המעשה מען האט שוין געשפריצט משהזה, אין טעון כיבוס דארף מען שוין נישט וואשן. יעצט וואס מיינט עד שלא הזה? איז מאי לאו הכי קאמר, לכאורה מיינט ער אזוי צו זאגן, עד שלא גמר מלהזות, ער האט געשפריצט איינס אדער צוויי מאל, ער האט נאכנישט געשפריצט זיבן מאל, we're still in the process of שפריצעראציעס, טעון כיבוס דארף מען עס אויך וואשן ווייל דער בלוט איז נאך ראוי צו שפריצן. משגמר להזות אז גענדיגט אלע זיבן מאל איז דעמאלס אין טעון כיבוס. זעסט אבער פון דעם, לכאורה דאס איז די פשוטע וועג מפרש צו זיין די ברייתא. קענסטו דא זען אז אפילו די שיורי הדם וואס בלייבט איבער אויף די פינגער נאך די ערשטע מאל איז מען נאך אלץ מחיוב כיבוס, פארוואס? ווייל די בלוט קען מען נאך אלץ שפריצן, זעסט אז אפילו מען האט שוין געשפריצט איין מאל, it's still qualified שפריצינג blood. ס'איז דא לא, ס'איז נישט קיין ראיה אזוי מפרש צו זיין, די משנה קען זאגן הכי קאמר, די ברייתא מיינט אזוי צו זאגן, אויב די כהן האט איינגעטונקן זיין פינגער כדי צו שפריצן די בלוט און ס'איז געגאנגען אויף זיין בגד, ווענדט זיך. עד שלא יצתה הזאה מידו, טאמער מען האט נאכנישט געשפריצט נאך די dip, טעון כיבוס דארף מען עס אויסוואשן. משיצתה הזאה מידו, איינמאל מען האט שוין געשפריצט, האסט איינגעטונקן האסט שוין געשפריצט, אין טעון כיבוס דארף מען נישט וואשן, even though אונז האלט מען נאר ביי שפריצן number five, ווייל די עקסטרע בלוט אין זיין פינגער זענען מער נישט ראוי צו שפריצן, so פארקערט, אדרבה דו האסט א ראיה פון די ברייתא וואס ברענגט א ראיה צו רבא'ס פסק און צו רבי אלעזר'ס פסק, קומט אויס לויט דעם, נאך יעדע שפריץ דארף מען אפווישן די פינגער און עס איינטונקען נאכאמאל און שפריצן נאכאמאל. איתיביה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא צו רבא from the following משנה מסכת פרה. גמר מלהזות, דער כהן גדול האט געענדיגט שפריצן די דם הפרה צו די direction פון די בית המקדש, וואס איז עפעס די direction פון די בית המקדש? ווייל מען האט געשחט'ן די פרה אדומה אויף די הר הזיתים, די הר המשחה האט עס געהייסן, opposite, parallel, אקעגן איבער די בית המקדש, אקעגן איבער די ביי די entrance פון די בית המקדש, אבער ביי די פלאץ ווי מען שעכט עס האט דער כהן איינגעטונקן זיין פינגער אין די דם הפרה און האט אזוי געשפריצט זיבן מאל towards די פתח ההיכל, אזוי לערנט מען ארויס פון פסוקים, ס'איז א אפענע פסוק, איז נאכדעם וואס ער האט געשפריצט די זיבן מאל צו די היכל, מקנח ידו בגופה של פרה, ער ווישט זיך אריין אזוי ווי אין א פעלנע טלית בייטל אריין אין די קי, ווייל די שיורי הדם דארף מען פארברענען צוזאמען מיט די rest פון די קי, און ממילא דארף מען עס אפווישן אריין אין דעם, די פסוק זאגט ושרף את הפרה לעיניו, את עורה ואת בשרה ואת דמה על פרשה ישרוף, including די בלוט, ממילא ווישט מען זיך אריין אין דעם. מקנח ידו בגופה של פרה און אזוי פארברענט עס. איז משמע פון די משנה גמר ער האט געענדיגט שפריצן אלע שפריצן און דעמאלס ווישט ער זיך אפ פון די עקסטרע בלוט, אבער לא גמר האט נאכנישט געענדיגט, נאר האלט נאך אינמיטן, מען האלט נאך ביי שפריצן number five, לא דארף ער זיך נישט אפווישן, נאר ער קען אזוי שפריצן איינס נאכן צווייטן. זעהן מיר אז די שיורי הדם וואס בלייבט איבער אויף די פינגער איז ראוי צו שפריצן נאכאמאל, מען דארף עס נישט איינטונקען נאכאמאל. אמר ליה האט רבא געזאגט צו אביי, ניין, זיי נישט אזוי מדייק פון די משנה, די ברייתא זאגט נאר אז גמר, האסט געענדיגט אלע שפריצן, מקנח ידו בגופה של פרה, וויש אריין די הענט אריין אין די body פון די פרה. לא גמר, האסט נאכנישט געענדיגט נאר דו האלטסט נאך ביי שפריצן number five, וויש נישט אריין די הענט אין די קי, נאר מקנח את אצבעו, וויש אפ דיין פינגער און נאכדעם טונק עס איין נאכאמאל. זאגט די גמרא בשלמא גמר מקנח ידו בגופה של פרה אז ווען ער ענדיגט ווישט ער זיך אריין די קי, ס'איז א אפענע פסוק שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ושרף את הפרה לעיניו את עורה ואת בשרה ואת דמה על פרשה ישרוף, ממילא דארף מען יעדע טראפ בלוט זאל ווערן פארברענט מיט די קי. אלא אצבעו במים מקנח, אויב מען טוט עס נישט אין די קי, ווי גייט ער זיך אפווישן די פינגער? אמר אביי בשפת מזרק ביי די rim פון די כלי. כדכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די כלי שרת וואס זענען געווען אין בית המקדש כפורי זהב, דאס איז ווי די כהן איז זיך מכפר, וואס מיינט מכפר? ער רייניגט זיך זיין פינגער, so ביי די עק פון די כלי האט ער זיך גערייניגט די פינגער. די נוסח פון על הניסים זאגט מען, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך, לכאורה בניך דיינע קינדער, פארוואס refer ט מען צו די אידישע קינדער דעמאלס באשעפער'ס קינדער, פונקט דא זאגט מען ואחר כך באו בניך, so די בני יששכר ברענגט פון די חידא, ס'איז ידוע אז די יוונים האבן גוזר געווען אויף כלל ישראל, די main focus איז געווען די דריי גזירות, שבת, חודש און מילה. פארוואס דווקא די דריי זאכן? נאר וואס האט געקרענקט די יוונים די מערסטע? ס'האט זיי גע bother ט וואס די אידן זענען זיך מתייחס אז זיי זענען די chosen, די קינדער פון באשעפער. פארוואס זענען זיי די קינדער און די גוים להבדיל זענען עבדים? ס'האט זיי נישט געפאסט אז די אידן זענען די chosen kids פון די אייבערשטער. און די דריי מצוות זעט מען ווי שטארק די אייבערשטער האט ליב כלל ישראל. מילא, מאכן א בונד איז נאר צווישן צוויי גאר נאנטע מענטשן, צווישן א טאטע און א זון, צווישן א צוויי גאר נאנטע ידידים. ביי א עבד איז נישטא אזא זאך פון מאכן א ברית, פון מאכן א deal, מיט א עבד מאכט מען נישט קיין deals. שבת קודש איז considered שרביטו של מלך, די שטעקן פון קעניג, די special קעניגליכע שטעקן. וואס איז דאס? מנוחה. א עבד טאר זיך נישט באנוצן מיט די קעניג'ס שטעקן, פארדעם גוי ששבת איז חייב מיתה. חודש זעט מען די גרויסקייט פון די פון באשעפער ווי די אייבערשטער שטאלצירט זיך מיט די אידן, ווייל די אייבערשטער באשטימט די חדשים, ראש חודש, די ימים טובים, based אויף וואס די בית דין דא אויף די וועלט זאגט. דאס איז נאר שייך ביי א טאטע מיט א זון. א טאטע האט הנאה ווען די זון גיבט א פסק, ווען די זון decide ט עפעס פאר אים, דאס איז נאר ווען די זון טוט עס, ווען זיין עבד טוט עס איז ער בכלל נישט happy. so די זאכן האט געקרענקט די יוונים זייער זייער שטארק, און ממילא, ואחר כך באו בניך, די קינדער זענען צוריק אין בית המקדש, האבן זיי מתקן געווען א רמז פאר די דריי זאכן, מצוות חנוכה, ס'איז אלעמאל דא אין די אכט טעג פון חנוכה איז אלעמאל דא סיי א שבת און סיי א ראש חודש, די אכט האסטו די צוויי זאכן, די אכט טעג חנוכה איז מרמז אויף די שמונת ימי המילה, דאס איז ואחר כך באו בניך לדביר ביתך, איז א מתקן געווען די יום טוב חנוכה, on that note, thank you for listening און א פרייליכן חנוכה.